Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус азы алаҵа рзыҟаҵара азҵаараҿы Урыстәыла иақәгәыӷуеит. Иаарласны Аԥсны нап аркхоит Урыстәылатәи аҵарауаа аус здырулаз апрепаратқәа руак ала ауааԥсыра алаҵа рзыҟаҵара. Абри азҵаара аганахьала ҳара Урыстәылатәи ҳҩызцәеи ҳареи аиҿцәажәарақәа мҩаԥаҳгоит. Урыстәылатәи авакцина ахаҳара шалоу апрактикаҿы ишьақәырӷәӷәоуп. Убри аҟнытә егьырҭ атәылақәа рҿы иҭрыжьыз акәымкәа, ҳара Урыстәылатәи ахархәара ҳгәы иҭоуп. Абас аҳәамҭа ҟанаҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура Қырҭтәыла агәабзиарахьчара аминистр Аԥсны ауааԥсыра авакцина хкқәа ҩба рыдгаларазы иҟаиҵаз ажәалагала аҭакс. Шықәсык ҵит адунеи зегьтәи апандемиа рыларҳәеижьҭеи. Ари аамҭа зегьы Аԥсны ачымазара аҿкы иаҿагылоуп. Аамҭак азы ирӷәӷәаз акарантинтә ԥҟаррақәа ирыбзоураны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалан, аха иҳаҩсыз амчыбжь хәажәкырамза 28 рзы аоперативтә штаб арбагақәа рыла аковид чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иазҳаит. Иаалырҟьаны арбагақәа рышьҭыҵра мзызс иамоу, насгьы аҳақьымцәа ари аус аҿы ауааԥсыра ирабжьарго иазкуп Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Шықәсык ҵуеит Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы апандемиа итема хаданы иаанхоижьҭеи. Сколлегацәеи сареи ари аамҭа иалагӡаны акырынтә анҵамҭақәа азона ҟаԥшь аҟынтәи иазҳархиахьеит. Ателехәаԥшҩы ус игәы иаанагозар ҟалап, ари атема мыцхә цәоуп ҳәа. Аха ари зегьы азыҟаҳҵом. Апандемиа иадҳәалоу аинформациа иаша ауааԥсыра рҟынӡа анагара ауп. Мчыбжьқәак раԥхьа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа Аԥсны иҭышәынтәалеит уҳәартә иҟан, аха иахьа арбагақәа рҽырыԥсахит. Аковид чымазара зыхьыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацлеит. Акырынтә еиԥш, иахьагьы ҳаҭааит Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа. Аҳақьым хада Асҭамыр Гәниа аковид чымазара ихыганы актәи амш аусура дҭыҵит. Ичымазаҩцәа гәаҭаны азона ҟаԥшь ддәылҵит. Мчыбжьқәак раԥхьа ахәышәтәырҭаҿы ишьҭаз 10-ҩык реиҳамызт, иахьа 30-ҩык ыҟоуп, иҳәеит аҳақьым хада. Урҭ рахьтә ԥшьҩык ареанимациаҿы шьҭоуп, даҽа ԥшьҩык акислород рхагылоуп. Зегьы иреиҳабу 92 шықәса ихыҵуеит, иреиҵбу 27. Маска аныҟәгара иаҟәыҵит, ачарақәаҵәҟьа ыҟам, аха нас арҭ астолқәа иаҳа хәыҷык иаардуны аҟаҵара иалагеит. Егьыс агород анақалақь аҟны аӡәгьы амаска иханы дубаӡом. Абри зегьы ракәхап изыхҟьаз. Ҳара ҳанадагьы Европа егьи иҟоу жәбоит, уахьгьы хыԥхьаӡара иацлеит ауаа, нас ҳара ҳангьы усоуп ишыҟало, хәыҷык ҳаҽнаҳамкылар. Мчыбжьқәак раԥхьа аковид чымазара зыхьыз рхыԥхьаӡара 10-ҩык иреиҳамызҭгьы, оперативтә штаб излаанацҳауа ала, хәажәкыра 28 ауха ҳтәылаҿы урҭ рхыԥхьаӡара 47-ҩык ыҟан. Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада иҳалҭаз арбагақәа рыла, хәажәкыра 13 рзы мчыбжьык аҩныҵҟала ҳа ҳнықалақь аҿы ичымазаҩхаз рхыԥхьаӡара 21-ҩык иреиҳамызт. Хәажәкыра 20 рзы мчыбжьык ала 49-ҩык ҟалеит, хәажәкыра 27 рзы 64-ҩык. Алла Белиаева лажәақәа рыла, ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара ацлара ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ахьаадыртыз акәӡам изыхҟьаз. Изыхҟьаз ауаа акарантинтә ԥҟарақәа рықәныҟәара иахьаҟәыҵыз ауп. Это не связано с тем, что мы открыли школы, да, вот, детские сады, потому что там мы постоянно ведём контроль за этими учреждениями, довольно-таки тщательно исполняются все наши требования. Наиболее часто заболевают взрослые. Почему? Потому что люди не хотят себя ограничивать в посещении каких-то мероприятий, дней рождения, каких-то траурных мероприятий, да. Люди начали активное общение. Мало того, вот, в масках я последнее время не вижу никого. Каждый должен поберечь себя и свою семью сам, ведь это несложно, это недорого. Люди, поберегите себя, очень просим. Аҳақьымцәа ргәаанагарақәа еиқәшәоит, дара изларҳәо ала, акарантин ԥҟарақәа рықәымныҟәара иахҟьаны ачымазара ҿкы аҽарҭбааит. Карантин амҩаԥгара ҳаҟәыҵит. Аџьармыкьахь унеиргьы, амаскақәа уа ирҿаӡам. Иныҟәоит, ицоит, иаауеит, аԥшаҳәа аҟны рыԥсы ршьоит, изхьызгьы, изхызгахьоугьы уи џьара акы иақәгәыӷуеит, антитела ҳамоуп ҳәа, акы ҳахьчоуп ҳәа, аха изхызымгац, сара акгьы сыхьӡом ҳәа ргәы иаанагоит аҿар, аха дара аҩныҟа ирыман иаар, дара рҭаацәа, рабацәа, рабдуцәа рзыҳәан даара иуашәшәырахоит. Убри аҟынтә хәыҷык ҳҽнаҳкылароуп. Амра ԥхеит ҳәа ачымазара акы иннакылом. Алла Белиаева лажәақәа рыла, аҭаацәаҳәара ҟарҵоит аспорт секциақәа зегьы аартызарц, иахьазы адәахьтәи аспорт хкқәа роуп иаарту. Ахыбра аҩныҵҟа аспорт ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара макьаназы изалшом иахәҭоу адезинфекциа ахьузымҩаԥымго иахҟьаны ҳәа азгәалҭоит асанитартә ҳақьым хада. Аҳақьым Асҭамыр Гәниа иажәақәа рыла, авирус аҽаԥсахит аҳәара уадаҩуп, иҟац акәу, мамзаргьы даҽакоу, иаҳҳәап, британиатәи авирус. Уи ҭҵаам, аха умҩашьо иуҳәартә иҟоуп ачымазара иацу ашәарҭара шыԥсыҽымхаз. Британский ҳәа ирҳәо уиоума, ҽакума, уи изы аҭагылазаашьа гәаҭара ҳа иҳамаӡам. Аха иаҳа ирласны, иаҳа ирласны ихьанҭахоит. Саргьы нас ҩымш ара иҵуоуп, иҵуа аусура сҭыҵижьҭеи хәыҷык саргьы сычмазаҩын. Абыржә санҭыҵ избоит, анкьа нас 10-тәи амш, 12-тәи амш азыҳәан иаҳа ихьанҭахон, ауаа иаҳа ирылаҽуан, уажәы иаҳа ирласны. Фымш-бжымшы ачымазара ианалаго нахыс, иаҳа ирласны ихьанҭахоит рҭагылазаашьа анкьа аиҵкьыс. Урыстәыла акәзар, массала алаҵа аҟаҵара цоит, ирацәамзаргьы ҳтәылауаа рыбжьарагьы иҟоуп Урыстәыла ицаны иҟазҵогьы. Алаҵа акәзар, ҳтәылаҿгьы иазыԥшуп, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аицәажәарақәа мҩаԥнагоит. Авакцинациа уи хымԥада иҟаҵатәхоит, ара иаагоит, аха уи ауаҩы иара иҭахны ауп ишилаҳҵо, мчыла аӡәы илаҵара ҳа ҳагалагаӡом. Аԥхьаӡа ҳа ҳгәы ишаанаго ала, сара сымацара сакәӡам, ҳара са сколлегацәагьы ус ҳгәы иаанагоит, еиҳарак амедицина иазку убырҭ авакцинациа рзутәуп, алаҵа рылаҵатәуп, уи адагьы ашкол аҟны аус зуқәоу ахәыҷбаҳчақәа рҟны, избанзар ауаа ахьырацәоу, аус зуа, насгьы арра иалахәу ауаа ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ашьҭахь ҳасабуеит, изҭаху гәык-ԥсыкала иазыҟоу убырҭ ауаа ирылаҳҵароуп. Избанзар абри амзақәа рыла излаҳбаз ала даара иӷәӷәаны ирхыргоит зышықәс 60 иацны иҟоу, уи адагьы зықәра имаҷугьы. Аҳақьым Анжела Арџьалиаԥҳа лажәақәа рыла, аковид зхызгаз ҩымз рыҩныҵҟа рхы гәарҭалароуп, рҳақьымцәа рыдҵаалара ахәҭоуп. Избанзар, авирус ауаҩы изыннажьуа ачымазарақәа рацәоуп. Агәы иаԥырхагахоит, аҷаҷа иаԥырхагахоит. Уи адагьы зегь реиҳа, зегьы ирдыруа иоуп, убри тромбообразование ҳәа изыхьӡу, убри Д-димер ҳәа, абри анализгьы ҟаҳҵоит, протромбиновый индексгьы ҟаҳҵоит, избанзар, еиҳарак ауаҩы ишьа ирласны ишәуеит. Уи абри Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны еиҳарак иӷәӷәаны изхызго ачымазцәа, убырҭ рҟны инсультқәа, инфарктқәа, уи адагьы атромбқәа ршьапахьгьы ианаанахәо ыҟоуп, убри аҟынтә убри еиҳарак игәоуҭалароуп, УЗИ агәы ҟауҵароуп, избанзар агәы аӡы аанахәаргьы ҟалоит. Убри аҟынтә дхәыҷума, ддуума, аҳақьыми иареи даара русқәа еилазароуп, еицәажәалароуп, рхы гәарҭалароуп. Хәажәкыра 27 рзы аоперативтә штаб аилатәараҿы Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба иазгәеиҭеит акарантин ԥҟарақәа рықәныҟәара шахәҭоу. Адунеи зегь аҿы апандемиа шыҟац иаанхоит, асабрадақәа шныҟәыргарц иныҟәыргоит. Ҳтәылаҿы ауааԥсыра аиҭанеиааира рыԥсҭазаара ишахәҭакугьы, аԥсреи абзреи уанрыбжьагылалак аԥсҭазаара еиҳау шыҟам угәалашәозароуп. Ухы уазымхәыцуазаргьы, уааигәа иҟоу изхәыцра дасу иуалуп. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ҳазҭоу ашықәсмш аԥымза инаркны рашәарамзанӡа аҿар арра амаҵзурахьы рнаԥхьареи зуалԥшьа назыгӡаз рхы рақәиҭтәреи рзы аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Аԥсны Ареспублика азакәан инақәыршәаны мшаԥымза 1 инаркны рашәарамза 30-нӡа арра инарыԥхьоит 18 инаркны 27 шықәса рҿынӡа зхыҵуа рырратә уалԥшьа анагӡаразы. Убри аамҭазы арра зхызгаз рхы иақәиҭтәхоит. Аминистрцәа реилазаареи ақалақьқәеи араионқәеи рхадарақәеи ирыдҵоуп аҿар аррахь рнаԥхьара иадҳәалоу аусқәа реиҿкаара. Аԥсни Урыстәылеи рҟны Ареспублика Никарагуа ацҳаражәҳәаҩыс иҟоу Альба Асусена Торрес даҭааит Москва иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра. Имҩаԥысит Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахбеи лареи реиԥылара. Уи аҟны иазааҭгылан ҩ-ганктәи аизыҟазаашьақәа рызҵаатәқәа, ацҳаражәҳәарҭақәа ԥхьаҟатәи русеицура. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура Аԥсны Пресс. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақьтә еизара афбатәи ааԥхьара адепутатцәа аҵыхәтәантәи реилатәара. Ақалақьтә еизара аиҳабы Дмитри Маршьан иколлегацәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит арҭ ашықәсқәа зегьы рзтәи русуразы. Анаҩс ииасит изхәаԥшраны иҟаз азҵаарақәа рахь. Иазгәаҭатәуп аилатәарахь дшааԥхьаз Санкт-Петербургтәи ашьапылампылтә клуб «Зенит» ахаҭарнак Александр Морозов. Ирзааҭгылан ари аспорт хкы аганахьала ишьақәгылаз аимадара ҿыцқәа. Аилатәараҿы иалацәажәон аҳҭнықалақь аҿы акоронавирустә инфекциа аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа. Ақалақьтәи еизара адепутатцәа ахәаԥшит ажәытә ҳабла анхацәа иҟарҵаз аҳәара. Аҳабла мҩадуқәа руак Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Дмитри Гамгиа ихьӡ ахҵара. Ари ажәа алагалазы адепутатцәа зегьы рыбжьы рҭиит. Иара убас адепутатцәа аӡбамҭа рыдыркылеит спортивный амҩаду Леон иорден занашьоу Али Алиев ихьӡ ахҵара. Ахала анапхгара аҭартәатә усбарҭақәа рахь алхрақәа рзы Аԥсны азакәан инақәыршәаны, алхрақәа 20 мш шрыгу акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара иалагоит, иагьхыркәшахоит алхрақәа 10 мш шрыгу. Азакәан излаҳәо ала, ақалақьтәи араионтәи еизарақәа рахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара арҭ амшқәа рзы ахыркәшарахь инеиуеит. Шаҟаҩы адепутатцәа ашәҟәы иҭагалоу, насгьы ҳтәылауаа алхрақәа ишырзыҟоу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Мшаԥы 11 рзы ҳтәылаҿы иазгәаҭоу ахала анапхгара аҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа рҽырзыҟарҵоит араионқәа зегьы рҿы. Азакәан излаҳәо ала, уажәы ахыркәшарахь инеиуеит акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара. Гәылрыԥшь араион аҿы алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 15 ыҟоуп. Алхырҭатә ҭыԥқәа 47. 23-ҩык акандидатцәа ашәҟәы иҭагалоуп, урҭ рахьтә ԥшьҩык аҳәса роуп. Уаанӡатәи адепутатцәа рҟынтәи 10-ҩык ҩаԥхьа ркандидатура ықәдыргылеит. Акандидатцәа реиҳараҩык аус руеит аҵараус, аусҭкылара уҳәа еиуеиԥшым аусхкқәа знапы рылаку роуп. Аха иҟоуп аамҭала аус зымуа акандидатцәагьы. Рықәра атәы ҳҳәозар, 25 шықәса инаркны 72 шықәса рҟынӡа зхыҵуа роуп. Сара раԥхьаӡоуп абжьаҭара санцо, адепутатцәа рзы сгәы иаанагоит, ну, ҳақәнаго, ҳпосиолок ҭызгаша дҳақәшәоит ҳәа. Шәара хаҭала шәыбжьы башәҭало? Гәыӡера. Далаҳкаахьеит, сыбжьы зысҭогьы дыздыруеит, гәыӷрақәа ҳамоуп иаҳзыҟаиҵаша. Гагратәи араион аҿы алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 25 ыҟоуп, алхырҭатә ҭыԥқәа 36. 20-ҩык акандидатцәа ашәҟәы иҭаргалеит, аҳәса хәҩык ыҟоуп. Гәдоуҭа араион аҿы акәзар, ахала анапхгара аҭаратә усбарҭақәа рахь акандидатцәа 57-ҩык ыҟоуп, хәҩык аҳәса. Алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 29 ыҟоуп. Дхаҵоума, дыԥҳәысума адепутатс иалырхуа ауаҩы иуаажәлар дрызхәыцлароуп ҳәа азгәарҭоит ҳзыҿцәажәаз ауааԥсыра. Аԥҳәыс, хаҵа ҳәа еилых амаӡам, уи аус ахь уаннеиуа, аха аԥҳәыс даннеи, аԥҳәыс лҿаԥыц еибагазароуп, лыхдырра ҳаракны, раԥхьаӡа иргыланы ауаҩы ихықәкы цқьаны даназымхәыц, иԥсадгьыл даназымхәыц, егьи зегьы башоуп. Иԥсадгьыл дазхәыцроуп, иҭахаз дрызхәыцроуп, иуаажәлар дрызхәыцроуп, анаҩсан зегьы ҽакала иаалон. Ҵакы амоуп ақәрагьы. Иаҳҳәоит, 20, 25, 30, 25 шықәса маҷцәоуп. 20 иназыркыз иаҟазар иаҳа хәыҷык ауаҩы дҭышәынтәалоит, иаҳа ҽакала, сгәаанагарала ус иоуп. Сара аԥхьа исыргылоит аҿар ирымазарц аԥышәара. Убриоуп. Аԥышәара имазар, иҿоу ихы дахьнеиуа аус аҿы иааирԥшуеит ҳәа сгәы иаанаго. Абжьы ҳҭироуп. Абжьы ахьаҳҭиуа ҳаокруг аҿы араион ахь ицо аӡәы иоуп. Уаҳа аӡәгьы. Русура дара аҭыԥантәи алхрақәа рҿы ахаангьы ҳара ҳҟынгьы саргьы салахәуп иара комиссиа ахаҭа. Ишаабац имҩаԥаҳгоит, иара ишԥахәҭам аҩныҵҟатәи алхрақәагьы, дара, нас, адепутатцәа иалаҳхуа, рус дара ирдыруеит, иҟаҵатәу. Тҟәарчал араион аҿы акәзар, 20-ҩык акандидатцәа ашәҟәы иҭагалоуп, урҭ рахьтә хҩык аамҭала аус руӡом, егьырҭ рзанааҭқәа еиуеиԥшым, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 15 ыҟоуп. Очамчыра араион аҿы 55-ҩык акандидатцәа ашәҟәы иҭагалоуп, урҭ рахьтә ааҩык аҳәса роуп. Алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 32 ыҟоуп, алхырҭатә ҭыԥқәа ааба рҿы аӡәаӡәа акандидатцәа ықәгылоуп. Ҳтәылаҿы имҩаԥысло ахала анапхгара аҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа ҳхы рылаҳархәӡом ҳәа зҳәо ыҟазаргьы, имаҷҩым абжьаҭара ҳцароуп ҳәа зыԥхьаӡогьы. Аԥсны иахәо ҟазҵо, Аԥсны ҿиандаз ҳәа иазызыԥхьаӡо дарбанзаалак изыҳәан алхрақәа уи ус бзиоуп, иашоуп, ицатәуп, алхрақәа ҟаҵатәуп, уи аԥсуа жәлар зегьы ирыхәҭоуп ҳәа сгәы иаанагон. Аха алхрақәа рынахыстәи, нас ажәлар иҟоуп ԥыҭҩык хәыҷык рызхьаԥшрахь имнеиуа. Убри хәыҷык иџьбароу усуп. Убри ҟамлар, алхыҩцәеи иалырхуеи еидҳәалазар, убысҟан зегьы иреиӷьхон. Ҳәарада, ицатәуп, ҳцоит. Гал араион аҿы 21-ҩык акандидатцәа ашәҟәы рыҽҭаргалеит. 18-ҩык раԥхьаӡа акәны адепутатрахь ицо роуп, хҩык ҩаԥхьа. Алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 11 ыҟоуп. Араҟа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа мҩаԥысӡомызт. Сынтәа урҭ еиҭах ацыркуп. Аҟәатәи араион аҿы ашәҟәы иҭагалоуп 25-ҩык акандидатцәа, алхырҭатә ҭыԥқәа 15 ыҟоуп. Дара депутатс иалырхуа аҿар роуп, зегьы ҳрықәгәырӷьоит, ҳрықәгәыӷуеит зҳәаз еиԥш. Аха иҵегьы иаҳа инарҭбааны ирҭахқәоу рпланқәа иқәырҳәап ҳәа сыҟоуп. Иҳахшыҩзышьҭра зҭатәу уи дара ирдыруазар акәхап, ирҳәозар акәхап, аха зегьы ҳзыԥшу иаҳҭахуп ԥсҭазаара бзиак ҟалар. Аҟәатәи ақалақьтә алхратә комиссиаҿы ақалақьтә еизарахь адепутатразы 44-ҩык акандидатцәа шәҟәы иҭаргалеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҳақьымцәа, анаплакыҩцәа уҳәа. Ԥасатәи алхрақәа раан акандидатцәа рхыԥхьаӡара еиҳан, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 19 ыҟоуп. Ҳтәылаҿы ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа мшаԥы 11 рзы имҩаԥысуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра мза 31 рзы Жәлар реизара асессиа аилатәара мҩаԥгахоит, уаҟа 10 зҵаарак инареиҳаны иахәаԥшны иҟоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы 2021-тәи ареспубликатә биуџьет азакәан апроект, ачынуааи аҳәынҭқарратә усзуҩцәеи рхатә мазара шәҟәы аҭагаларазы азакәан апроект, административтә зинеилагарақәа рзакәан аԥсахрақәа алагалареи уҳәа, убас егьырҭ азҵаарақәагьы. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, аполковник Леон иорден зынашьаз Витали Дармаа. 90-тәи ашықәсқәа инадыркны ԥшьҩык аишьцәа Дармаа аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалахәыз рыгәҭа игылан. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аус зуаз Витали Дармаа иҩызцәа иман ареспублика аҳҭнықалақь Ацҳа Ҟаԥшь ашҟа дцеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа раанкыларазы. Асааҭ 11 рзы ҳауп абри Гәдоуҭа араион егьи нас ианҳаҳаз. Асааҭ 11 инаркны нас аҽеидкылара ҳалагеит. Абџьар змаз дыҟан, абџьар змамыз иаҳа ирацәан. Абри раԥхьатәи агруппа, агәыԥ ахьӡуп, 140-ҩык иҟарҵа абри Гәдоуҭа абџьар змаз, усҟантәи аамҭала изларҳәо еиԥш, абри бџьарла еиқәшәаз ҳәа уҳәозар, 140-ҩык сыманы сара Аҟәаҟа сцеит, асааҭ 8 рзыҳәа, ани 140-ҩык исыман иҩазгаз Вова Аршбеи сареи ҵаҟа ҳаанхеит, 140-ҩык ишаны абри агород нас иаҭахуп ҳәа ахьырҳәоз ашҟа ауаа ҳшахьан. Аибашьра амцашыра иалагылан Витали Дармаа иашьцәагьы иаргьы. Анаҩс Витали иашьцәа аӡәы Мрагыларахьтәи афронт ашҟа дцеит, иара деибашьуан Кындыӷаа ргәыԥ аҿы. Гәымсҭатәи афронт аҟны фырхаҵарала иҭахоит Витали Дармаа иашьцәа ҩыџьа. Арҭ аҷкәынцәа аԥсадгьыл азын даара аџьабаа рбеит. Дара рыԥшьҩык аҷкәынцәа. 1990 инаркны абарҭ аҷкәынцәа Гал инаркны Ԥсоу аҿынӡа ахҭысқәа иҟаз Звиад Гамсахурдиа усҟан президентс дыҟан. Хҭыск аҿы ҳхеицамзагьы ааӡамызт. Гуликгьы, Игорьгьы, Џьубигьы. Виталик усҟан аорган аҿы аус иуан, усҟан иара иауӡомызт аусқәа ихы ааирԥшыр. Аибашьра аамҭаз Витали Дармаа зны дыҟан арратә комендантс, анаҩс диаргоит амшынхьчаратә баталион акомандаҟаҵаҩыс. Аибашьраҿы аԥсуаа аиааира анырга ашьҭахь, Витали Дармаа аус иуан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Иара дрылахәын 1993 шықәса инаркны 2000-аа шықәсанӡа Аԥсны Мрагыларахьтәи ахәҭаҿы имҩаԥысуаз аибашьратә хҭысқәа зегьы. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспублика аҿиара акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра араион ақыҭақәа Лабреи Ӷәадеи рҟны имҩаԥысуеит афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи, афымца еихшарҭақәеи рыԥсахразы аусурақәа. Уажәы аенергетикцәа ҩнаҭацыԥхьаӡа инырхуа алашара узырбо априборқәа рықәыргылара иаҿуп. Ӷәада ақыҭа афымца цәаҳәақәа рымԥсахижьҭеи 30 шықәса иреиҳаны иҵуан. Ацәаҳәақәа лассы-лассы иԥыҵәҵәон, анхацәа рҟынӡа инеиуаз алашара амчхарагьы акыр имаҷын. Араҟа иара убасгьы иԥсахтәны иҟан ацәаҳәақәа зыхшьу ашьаҟақәеи афымца еихшарҭақәеи. Аҵыхәтәантәи аамҭазы анхацәа абзазараҿы рхы иадырхәо аӡәӡәага, ателевизор, архьшәашәагақәа рзаҿакуамызт. Алашара амчхара ахьмаҷыз иахҟьаны дара аус руӡомызт, мамзаргьы иԥхасҭахон. Акомплекстә план инақәыршәаны араҟа имҩаԥгаз аусурақәа ирылҵшәаны аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Иааидкыланы Ӷәада ақыҭан ашьаҟақәа арсны ирыԥсахит 7 километрак рҿынӡа афымца ацәаҳәақәа. Иара убасгьы иқәыргылан афымца ихшарҭа ҿыцқәа ҩба. Иара ҳлиниақәа роума, ҳасвет аума, даара ажәлар игәамҵуа. Уажәы иахьа Анцәа ила, вот, ҿыц абри иаҳзыҟарҵаз, сара иахьынӡаҟаҵо, ари зегьы-зегьы иалгахьеит ҳәа сыздырам, Ӷәада ақыҭа азы, аха уажә ҳара, сара ҳа ҳтәоуп исҳәо. Ҳа ҳҟны асвет ибзиоуп абыржәы азыҳәан. Абас ҳаицәамкәан иҳаур ибзиоуп асвет. Нас ҳхолодильникқәа аус зырмуаз ирацәаҩны, рхолодильникқәа бжьысхьан, ртелевизорқәа иагомызт, аӡәӡәага амашьынақәа, зегьы-зегьы, абри иахьазыҳәан аус руеит, иахьазыҳәан. Абас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан Лабра ақыҭагьы. Араҟа аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аусурақәа ахыркәшарахь инеиуан. Анхацәа ирзықәдыргылон инырхуа алашара зыԥхьаӡо априборқәа. Акомплекстә план инақәыршәаны имҩаԥысуа аусурақәа ахылаԥшра ҷыда риҭоит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Артемон Габилаиа. Иара иазгәеиҭеит аусурақәа араҟа ишаанымгыло. Иазгәаҭаны ишрымоу араион ахарџьқәа рылагьы ақыҭақәа ирымоу апроблемақәа рыӡбара. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аусурақәа цоит Ӷәада ақыҭа, Лабра ақыҭа аусурақәа ахыркәшамҭахь инеиуеит, нас абри уажәы ацәаҳәақәа, иара абри афымца иадҳәало ашьаҟақәагьы, урҭқәа зегьы шьақәыргылоуп, иаанханы иҟоуп, уажәы Лабра ақыҭа иаҿуп, ишыжәбо еиԥш, абри иара афымца шаҟа нырхуа узырбо, абри асчиотчик ҳәа изышьҭоу, абарҭ рықәыргылара мҩаԥысуеит, нас уи даараӡа иманшәалоу усуп. Аусурақәа нас амш заанӡагьы 10 мш раԥхьагьы ихыркәшазар акәын, аха нас амш цәгьақәа иҟаз ирыбзоураны, нас макьана аусурақәа цоит, имҩаԥысуеит, ижәбоит, нас мыругала иаҭаху зегь рыла еиқәыршәоуп, ацәаҳәақәа ҿыцуп, аҭелқәа икнаҳау, ИАСИП ҳәа изышьҭоу ҿыцуп, абас еиԥш нас ҳгәы иаанагоит, ари ҳазҿугьы ажәларгьы ргәы иахәоит ҳәа, иахәҭоу алашара ишахәҭоу еиԥш ироуп ҳәа. Иааидкыланы Лабра ақыҭагьы ашьаҟа ҿыцқәа арсны иԥсахын 7 километрак рҿынӡа афымца цәаҳәақәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа иҟаз амш цәгьақәа раан Ӷәада ақыҭа аҳаблақәа руак аҿы иху ацҳа аӡы иҵнаӡәӡәааит. Араҟа инхо ауаа аиҭанеиааиразы аҭагылазаашьа рымамкәа иаанхеит. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, автобус ахьзымнеиуа иахҟьаны 4 километрак рҟынӡа шьапыла ицоит. Ацҳа ахьыбгаз аҭыԥ даҭааит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Артемон Габилаиа. Иара амҩаргыларатә усбарҭа ахаҭарнакцәа ирыдиҵеит мышқәак ирылагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рыхәԥса шьақәдыргыларц. Ацҳа ҭабгеит, уи ацҳа аҳаблеи ақыҭа ашкол ахь ицоз автобус уа уи ацҳа алоуп изланыҟәо, иахьа хәыҷӡак уа инхо, уи аҳабла аҟны иқәынхо ауаа рныҟәара рцәыуадаҩхеит. Нас иахьа абра ҳахәаԥшит аҭагылазаашьа иҟоу рҽеира иауа, иамуа, нас иара аспециалистцәа адгаланы хара имгакәа нас асмета ҟаҵаны убри ацҳа аиҭашьақәыргылара напы ҳаркуеит, ҟамҵашьа ҳамаӡам, избанзар ашкол автобус уантәи иныҟәоит, ауаа уа инхоит, амҩа иахьа ацҳа уаҩы дызмыруа абас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ақалақь аҿы амцарцәагақәа, агидрантқәа ҳәа изышьҭоу 10 ықәыргылоуп. Урҭ аусурақәа мҩаԥган аинвестпрограмма инақәыршәаны амҩадуқәа Гәлиеи Џьонуеи абазақәа реиҭашьақәыргылараан. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра анапхгара ражәақәа рыла, уи абылрақәа раан амцарцәаҩцәа рус армариоит, иара иабзоураны аӡы мҩангага цәаҳәақәа рҟынтәи аӡы ишиашоу амцарцәагатә машьынақәа рахь инеиуа иҟалоит. Аҟәа ақалақьи араиони амцарцәагатә ҟәшақәа русзуҩцәа агидрантқәа ахьықәдыргылаз аҭыԥқәа гәарҭеит. Иарбаз аԥҟаррақәа ишрықәшәо азы алкаақәа ҟарҵеит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба идҵала ақалақь азы иаахәахоит даҽа 12 цыра агидрантқәа. Ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит асахьаҭыхҩы Адгәыр Амԥар хаҭалатәи ицәыргақәҵа. Уи еиднакылеит 25 усумҭа, автор аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аус здиулоз. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Рыбжьара. Абас ахьӡуп асахьаҭыхҩы Адгәыр Амԥар инапиҵаҵаз, зхатәы ҵакы змоу, даҽа дунеик уагәылазгало, ацәанырра, асимвол, аԥшшәы зныԥшуа асиурреалисттә ҿыханҵа. Асиурреализм ахықәкы хадақәа ируакуп ахәаԥшҩы агәҭахәыцрақәеи еиуеиԥшым ацәаныррақәеи изцәыргара. Иара иаанарԥшуеит асахьаҭыхҩы ихәыцшьа. Абри ахырхарҭалоуп Адгәыр Амԥар иҟазара шаԥҵоу. Иара ицәырнагоит иусумҭақәа, ицәыргақәҵақәа рконцепциа. Иара асахьаҭыхҩы излагәеиҭо ала, ари иара изыҳәан ахыркәшарахь инеиуа етапк иаҩызоуп. Иахьа иаҳбо ацәыргақәҵа, ари аетап анхыркәшақәо ашьҭахь асахьаҭыхҩы изы иаатуеит даҽа ҿыцрақәак, даҽа аартырақәак. Убри аҟнытә, иара иҭаххеит ацәыргақәҵаҿы иааиуа ахәаԥшыҩцәа идирбарц, иара сахьаҭыхҩык иаҳасабала иреиҳәарц иахьатәи иара иҟазараҿы иҟоу аиҭакрақәа. 25 усумҭа еидызкыло ацәыргақәҵаҿы имҩаԥысуа акультуратә хҭыс ахь имҩахыҵит аҟазара иадҳәало ауаа, иара убас агәаҳәара змаз зегьы. Досу илаԥш иҵашәоз аусумҭа акыр аамҭа дадгыланы иҭиҵаауан. Аусумҭа ахьынӡаигәаԥхаз ибла ихубаалон, анаҩс даҽа усумҭак ахь диасуан. Автор иҽазишәеит еиуеиԥшым атемақәа рышьҭыхра: зыблақәа рку аԥҳәыс, уахынлатәи аԥхыӡ, аизакреи аҭынчреи, аԥарԥалыкь агага уҳәа. Асиурреалисттә усумҭақәа иааҳакәыршан иҟоу адунеи анырра алзыршо ракәны иҟоуп. Ас еиԥш ажанр шьҭызхуа иаадырԥшуеит имариоу, иуадаҩу аформақәа, хәҭа-хәҭала асахьақәа узнаргоит. Абри ахырхарҭа змоу асахьаҭыхцәа абас иҵауланы, абас аметафизика ҳәа ирымҳәои, убрантә даҽа параллельный мир ҳәа убрантә иааиго, даҽа дунеик аҟынтә иҟазҵоз асахьаҭыхцәа, сиурреалистцәа ԥыхьагьы иҟан, аха ара Аԥсны ԥсуа сахьаҭыхҩык абри аҩыза аланарԥшыра узырбо дҳамаӡамызт. Ҿыцны абри ицәыригеит. Иусумҭақәа рыла иҳәарц ииҭахи, иаҳирбои, шәгәанала? Сгәанала, аԥсҭазаара есымша уаҩы иџьеишьо, есымша инымҵәаӡо, есымша аартра зцу, уамашәа иубаша хҭысуп. Приключение рымҳәои, аԥсҭазаара зегьы приключениоуп. Уи адәахьтәи, аха ари иаҳирбоит, абри апрепарациа зуны ирҟьаны аҩнуҵҟагьы, арахьгьы ишыҟоу жәбо ҳәа. Ҿыц-ҿыц кәакьк аҟынтә ҳахәаирԥшуеит, хахьынтәы, ҵаҟантәы ҳаӷрыԥшны, даара интерес зҵоу, ԥшшәыла ула хызкуа аусумҭақәа иахьа ара ицәыргоуп. Адгәыр Амԥар иусумҭақәа рҟны ҭоурыхк ҭоурыхк еиҭаиҳәоит, ауаҩы ила иамбо асахьа иара ҩныҵҟала дагәылаланы иҭихуеит, асахьақәа зегьы дара-дара еиуеиԥшым, аха цәак рхоуп. Ҽхакы ҭбаала, уахгьы-ҽынгьы, иуҳәар ауазар, аброуп иԥсы ахьҭоу ҳәа абас убы иуҳәаратәы иҟоуп. Есааира иҿыцу акы аԥшьигоит. Ахшыҩҵакоума, аформоума, аԥшшәоума, иара амасштабқәа есааира дыԥшаауеит, есааира убас акы даргәаҟуеит, акы дашьҭоуп. Ишьақәгылаз сахьаҭыхҩуп ҳәа абас аԥсуа ҟазараҿы иҭыԥ аанкылан дыҟоуп. Ари қәҿиара бзиоуп, ҳазегьы ҳзыҳәан инасыԥуп ҳәа убас сгәы иаанаго среиуоуп саргьы. Иара убас иумҳәар залшом Адгәыр Амԥар Аԥсны адагьы анҭыҵ ацәыргақәҵақәа дышрылахәхахьоу. Адгәыр Амԥар иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы ацәыргақәҵақәа иқәҿиахьоу рацәоуп. Араҟа Аԥсны имҩаԥигеит ацәыргақәҵақәа, дрылахәын ацәыргақәҵақәа, гәыԥла иҟарҵоз ацәыргақәҵақәа дрылахәын. Иара убас ҩышықәса раԥхьа Германиа, Ессен ақалақь аҿы Ирма Гәыблиа лгалереиаҿы иара ицәыргақәҵа мҩаԥысит, ихатәы цәыргақәҵа. Иара убас иусумҭақәа Берлин иӡырган. Сгәы иаанагоит, даара аҟазарахь агәаҳәара, аартырақәа заԥхьаҟа ишьҭоу сахьаҭыхҩуп, убри аҟнытә иахьатәи ицәыргақәҵагьы идысныҳәалоит. Аҭыхымҭақәа рахәыц ҟаԥшьыла иргәылго аҵаки уи иаҵоу амаӡақәеи реилкаара зҽазызшәарц зҭаху зегьы рзы «Аамҭақәа рыбжьара» захьӡу асахьаҭыхҩы Адгәыр Амԥар ицәыргақәҵа аартызаауеит мшаԥымза 10-нӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи машьынала аиԥхнылаҩ Дмитри Гәазаа италиатәи акоманда Target Racing аҟны аконтракт инапы аҵаиҩит. Уи иабзоураны Европатәи ачемпионат Lamborghini аҿы дықәгылараны дыҟоуп. Аконтракт анапы аҵаҩра мҩаԥысит Милан азааигәара иҟоу ақалақь Монце аҟны. Абри аҭыԥ аҿы ауп иахьыҟоу адунеи аҿы иреиӷьу автодром. Дмитри Гәазаа ари аспорт хкы иҽазыҟаиҵоижьҭеи 11 шықәса ҵуеит, 2018 шықәсазы уи машьынала аиԥхныҩларазы Урыстәыла акубок даԥсахеит. Анаҩс иара диасуеит Франциаҟа 2019 шықәса рзы уаҟа имҩаԥысуаз ачемпионат аҽалархәразы. Иара дызлахәыз акоманда акатегориақәа руак аҿы аиааира агоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, 25 рымза 31 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, маҷк ашәшьы хылоит, ақәа леиӡом. Уахынла 1-6, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.